selengo. Selengo, selengo. CAA no dakti dakti batil ma khainai. Ma khainai, ma khainai. AKTSF no hojolai chwngsanai. Chwngsanai, chwngsanai. AKTSF no hojolai chwngsaka. Chwngsaka. Bangladeshi go back. Go back, go back. Phatar hani phainai rokno dakti dakti rwtong ma rohornai. Ma rohornai, ma rohornai. AKTSF rok siring siring tongwlak. Tongwlak, tongwlak. TSF rok siring siring tongwlak. Tongwlak, tongwlak. TSF no hojolai. Tripura hao chwngsanai. TSF no hojolai. Tripura hao chwngsanai. Tini TSF ni bwkhaktwi khaiwi tamoni bagwi Black Day palaijakmani kwlaikha? Tripura hasteni lukurok sai manai muchungo chwng 2019 day o jephugo CAB, Citizenship Amendment Bill no chwng kasulaio. Kasula thani de chwng Students Organization TSF no poila go chwng o choba no chenglaio. Chini Madhobari Jirania, oro chini TSF warriors rok eba TSF ni sengkrak rok chini CAB no kasutani o chini TSR, Tripura State Rifles rok bai peacefully protest khai tongthani de o. Chwng TSF rok guli majakha eba guli kokjakha, tear gas kokjakha, oboni bagwi chwng obono condemn khaio, obono chwng selengo. Hingke chwng jephugo i CAB, chini upper parliament ni upper house eba ucho kokho de pass khaijago, 2019 ni 11 December 3 hai salo bill no pass khaijago, oboni sakang 10 December 2019 ni salo khe Lok Sabha go pass khaijakha o bill no tisagwi, oboni yagulo upper house eba Rajya Sabha go i bill no pass khaiwi tabok CAA wngwi thangkha, Citizenship Amendment Act. Hingke tabok chwng saimano chwng to minority tongmani tabok microscopic wngmani nangwi tongo. Chini Tiprasa emni se minority wngjak, 31% wngjak, oboni chwng tabok chini rights, chini odhikar, chini manthai tonthai no chwng maya wngwi tongo. Hingke chini phatar hasteni Bangladesh, Pakistan ni phai chini oro citizenship, citizen wngwi thangkhai chwng to aro sanani kok kwrwi kha, chini oro pura zero wngwi thanai, zero hai wngwi thanai obo chwng saimano joto chorok chini Tripura hasteni lukurok. Oboni bagwi chwng tini o ain no manwi maya, o Citizenship Amendment Act no chwng goswi maya hinwi chwng tini peacefully rally khaikha chini Hakur Doisa hayo. Chini tini rally o chini students of chwng TSF Longtharai Valley Division Committee bai twiduljak chini oro phaiwi chwngno chwng phaikha students rok, rwng swrwngwi tongnai rok chini oroni Hakur Doisa area ni school rokni. Hingke obotwi kheno chwng suru chwng Tiprasa simi Tiprasa hinwi chwng TSF rok simi choba no khaijani ya. Full Tiprasa no chini CAA no chwng goswi maya hinwi chwng chini movement no chwng chalu khai thangna nango. Every year 11 December tini hai salo no chwng bisi burum burum chwng palai phaimani tini hai, tini bai 5 years kakha. Hingke chwng phainai bisi chwng every year no chwng i bisi no chwng CAA eba CAA no bill pass khaimani hinwi chini bagwi abo Black Day eba sal kosom hinwi chwng palai thangnai. Ang khe wngkha Longtharai Valley Divisional President Nipen Tripura. CAA! We oppose CAA! TSF long live! Long live, long live! Tipra Dopha long live! Long live, long live! We oppose CAA! We oppose CAA! We oppose CAA! Hao chalu ma khaiya! Ma khaiya, ma khaiya! Citizenship Amendment no Tripura hao chalu ma khaiya! Ma khaiya, ma khaiya! We want justice! Justice, justice! We oppose CAA! We oppose CAA! We oppose CAA! TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! We oppose CAA! We oppose CAA! CAA no chwng selengo! Selengo, selengo! CAA no chwng selengo! Selengo, selengo! Obono dakti dakti ma bwthangnai! Ma bwthangnai, ma bwthangnai! Hai khe TSF no hojolai chwngsanai! Chwngsanai, chwngsanai! Hai khe TSF no siring siring tongwlak! Tongwlak, tongwlak! Ronu bhai, kyo? Go back, go back. Are phatar hani phainai rokno dakti dakti ma rohornai. Ma rohornai, ma rohornai. CAA no chwng gosiya. Gosiya, gosiya. CAA no chwng selengo. Selengo, selengo.